Musuk, musuk, musuk. Nini district level ni netarok CPM ni pokhong prasar khlai CPM na bud diwai bipul buti joy khlai di kai BJP no fail khlai di ne jeta samani abusung nukha matra Delhi thago supreme tipramathani tama Dhonpur bai Boxnagar BJP no na bud didan bagai angnung bai kok saladan bagai phayo hin khanawa thang sawai kok salai phaika oro phaika hinkai sapna Ranjit bibinno boro rangno ei CPM na bud didi BJP na fail khlai di sabai manu khabale sabona dukari na nai Kolombai ka joto tirpraniti prasarano joto no hai ma phapika norong thani video sramna ni hinoi kaisa miani je video kaisa Dhonpur tei Boxnagar election camping go jitina bagai BJP ni aro kaisa camping go wanji bosong ni nogo thangoi nini ferang dehin Bidyut Debarma tei Bikas Debarma borok koronoi kaisa media ni busango nugo ebabe tiprasarano tipramotarano allegation thepamani onek chaya buba garno bu kotuka tipramotani warriors tei president bujrangko LLT hinoi kobangma allegation thepai tongka tiprasato toi mane ma brigala kokhono hinoi bo koksil sai tongka are nungtamo buji ka ba rajniti ni khetre tipramota tiprasano banchirina ni bagoi bo obo hai koksa tongkhana tamung khaba o duita seat obo kono guruttopurno ya tipramota ni bagoi kono guruttopurno ya seat tipramota ni guruttopurno nga getra tipralen abo nung kaham kai seat ngo nungkai o jaga CPM duita seat man panut CPM bo kono sarkaro phaime ya nungtamo buji ka Bidyut Debarma kento noragno duita seat Ria tongma kai o duita seat bainut tipramotha BJP no halka khaiman norok side man geta tipralen adai khai nai hari manu o duita seat judino BJP rongni vote no kata kati khayoi CPM no hor ma kai te CPM to kon sarkar asugui ma norok side man Bidyut Debarma nungrang ni bagoi bohok ni bagoi tiprasar no tai orai pore kokra sadi ferang nono ang kaham kai sinugo sak lek Kristan ni wansugo Kristan to tui nung tiprasar no orai pore khaisu ka thok isu ka andros ro khasui geta tipralen ka maisa probu tipralen maibor probu tipralen sorogo hin probu tipralen nui point nung andlon khai faijak tiprasar no yang waisa orai pore ta khadi norong no kaham kai nu norong ni je tomung rang ni bagoi tiprasar no je kogrong hinoi yang waisa tiprasar no khaprumri danmani tipramotha waisa BJP waisa CPM waisa abai khaprumri danmani norok bat khadi norok bubagara kun samo khaya tei Ranjit Debarma Bijrangkol chong kun samo khaya borok taubo tiprasar ni bagoi samung khai tongo bo angle ti thang kai tiprasar yok na yok ya oboni lama ro tukui kai rang ni bagoi opro waisa paisa goi thangya swag bottle cha ni bagoi tini obo hai kai sadi do buba garano kotuk di swag bottle cha manung khana miawo obo kotuk sai tongka sungnu go bule norok di chomung rong no hai kai obo hai kai ore preta khadi ang norok no kotuna ni musingya tang kai norok bani ta do kai kisa dukho nango abon bagoi ma phayo video rok masram jai hok next time rogo obo haita sadi tiprasar bu khasina nangnai tiprasar thanan bagar jaga CPM no vote marinai CPM no vote rifanot tiprasar kon samo ni CPM bu kon samo sarkar phaimeya tam khai o jaga game kai hatongu CPM no vote ha kai BJP rok duita seat har ga kai tiprasar ta apte kai sat chuklasron tongo seat aro thungmi mano kaise game plan ni bagoi se tini CPM no vote mari laina aro jottono BJP जनजाति खाने रो गोवा जगह जत्तनो CPM no vote ready tini ang pura srai ke sawo BJP je जनजाति खाने ti prasarok jottono CPM no vote di da jaga wo BJP no sung game bai kai plan bai kai ma thungnai hambai